Merhaba, eğer daha fazla savaş videoları çekmemi istiyorsanız lütfen like tuşuna basarak beni destekleyin. Ne kadar çok beğeni gelirse benim de motivasyonumu arttıracağı için daha fazla savaş videoları yükleyebilirim. Bugün Azerbaycan ile Irak arasında yaşanacak bir savaş senaryosu yapacağım. Bu senaryoda müttefikler var olacak ve nükleer bombalara da izin verilecek. İyi seyirler. İlk olarak Azerbaycan'ın yanına Türkiye, Pakistan ve İsrail katıldı. Irak'ın tarafına ise komşusu İran, Ermenistan ve Suriye yer aldı. Öncelikle bir savaş sebebi bulursak, Azerbaycan Gürcistan'a petrol satışı yapıyordu. O sırada Irak Gürcistan'a şöyle bir mektup gönderdi. Sayın Gürcistan, Azerbaycan'dan petrol alma. Bende onunkinden kat ve kat daha fazla petrol var. Benden al dedi. Bunun üzerine Gürcistan, tamam Azerbaycan'dan almaktan vazgeçtim. Sizden alacağım dedi. Bunun üzerine çok geçmeden Azerbaycan müşterisini elinden alan Irak'a çok öfkelendi ve bir adet orta menzilli füze atarak Irak'a akıllı ol uyarısı yaptı. Bunun üzerine bu füzeyi yiyen Irak'ta misilleme yapmak istedi ve Azerbaycan'a aynı şekilde o füzeyi iade etti. Böylece bu durumda ilk olarak Azerbaycan Irak'a savaş ilan etti. Ardından çok geçmeden de Irak'tan savaş ilanı geldi. Türkiye hemen ardından Azerbaycan'a bir cevap verdi. Kardeş Azerbaycan, biz yanınızdayız. Ne ihtiyacınız varsa bize söylemeniz yeterli. Azerbaycan'da çok sağ ol kardeşim benim dedi. Öncelikle Azerbaycan'ın Irak'a asker çıkarabilmesi için Nahçıvan'a geçmesi gerekiyordu ve bunun için de Ermenistan topraklarını kullanması gerekti. Derken Azerbaycan Ermenistan'a ülkenden geçebilir miyim dedi. Ermenistan ise hayır siz bizim düşmanımızsınız deyince aralarında büyük bir sorun patlak verdi. Türkiye de bu sırada Ermenileri tehdit ederek kardeşlerimizin geçmesine müsaade etmezsen savaş açacağım deyince Ermenistan izin verdiğini açıkladı. Bunun üzerine ilk olarak Azerbaycan Zengezur koridoru üzerinden geçerek Nahçıvan'a ordusunu getirdi. Ardından da Türkiye topraklarından geçirtti ve Irak sınırlarına getirdi. Azerbaycan ordusu Türk askerlerinin de desteğiyle ilk olarak Duhok'a kadar ilerledi. Burada aynı zamanda PKK da bulunmaktaydı. Bu sebeple Irak'ı ele geçirmeleri PKK'nın da sonu olacaktı. Türkiye her şeyi göze almıştı ve ne pahasına olursa olsun Irak'ı ele geçirmeliydi. Burada Irak'tan alınan bu topraklar direkt olarak sınırı bulunan Türkiye'ye veriliyordu. Azerbaycan savaş bitiminde kendi hakkı olan toprakların iadesini isteyecekti. Fakat Türkiye toprak paylaşımı yapmasa bile Azerbaycan canın sağ olsun diyecek kadar yakın bir kardeş ülkeydi. Bu arada Suriye komşusu Irak'a destek ordusu gönderdi ve burada yer alan Türklere havan toplarıyla saldırmaya başladı. Bu havan mermileri Azerbaycan'ın da bir kısım askerlerinin kaybıyla sonuçlandı. Bunu fark eden Azerbaycan devleti en yakın müttefiklerinden olan İsrail'den yardım talep etti. Bunun üzerine İsrail, sayın Azerbaycan, can müttefikim, seni seviyorum, ne pahasına olursa olsun yardım edeceğim cevabını verdi. Ardından İsrail, Suriye sınırına askerlerini gönderdi ve saldırmaya başladı. İsrail devleti kısa süre içerisinde başkent Şam sınırlarına dayandı. Suriye ise oraya ordusunu gönderince burada çatışmalar başladı. İsrail'in modern silah gücü mevcuttu. Bu sebeple gelen Suriyeli ordusunu dağıtıp savunmasını parçaladı. İsrail bunun üzerine başkent Şam'ı ele geçirmeyi başardı. Başkenti düşen Suriye oldukça güçsüz hale geldi. Ancak Suriye'nin tank sayısı oldukça fazla olduğundan hepsini İsrail sınırına getirerek bombalamaya başladı. Yaklaşık 4000 adet tank aynı anda İsrail'i vurmaya başladı. Bunun üzerine İsrail büyük kayıplar verince Şam'dan geri çekilmek zorunda kaldı. Böylece Suriye ordusu yeniden Şam'ı geri aldı. Bu çatışmalar devam ederken Azerbaycan ve Türkiye Kuzey Irak bölgesini ele geçirdi. Hemen sonra da Türkiye Suriye sınırına ordusunu gönderdi ve kısa sürede Kuzey Suriye'yi kontrolü altına almayı başardı. İsrail bu sırada savaş uçaklarını Suriye'ye göndererek burada yer alan tankları bombalamaya başladı. Böylece Suriye tanklarının sayısı oldukça azaldı. Bunun üzerine İsrail Şam'ı her yerden kuşatarak yeniden ele geçirdi. Kuzeyden Türkiye ve Azerbaycan, güneyden ise İsrail ilerliyordu. Çok geçmedi ki Suriye iki ülke tarafından ele geçirildi ve kuzey ile güney olarak paylaşıldı. Bu arada Türkiye İsrail ile müttefik olmak istemiyordu. Bunun üzerine İsrail resti çekti ve Hodri Meydan diyerek Türkiye'ye savaş açtı. Böylece Türkiye de İsrail'e savaş ilan etti. Bu olaylar karşısında Azerbaycan bir tercih yapmak istemedi ve askerlerini geri çekerek tarafsız olduğunu belirtti. Çünkü Azerbaycan Karabağ Savaşı'nda kendisini destekleyen İsrail'e karşılık vermeyecekti. Türkiye'ye de aynı şekilde mesafeli davranmaya başladı. Derken İsrail Kuzey Suriye'yi ele geçirmek için Türk ordusuna saldırmaya başladı. Bunun üzerine Türkiye de aynı karşılığı verdiği için bu bölgede büyük bir çatışma yaşanmaya başladı. Bu sırada Azerbaycan ordusunun desteğini kaybeden Türkiye, Irak tarafından askeri müdahale yapılmasıyla geri püskürtülmeye başlandı. Türkiye, Kuzey Irak'tan kısa bir süre içerisinde tamamen çıkartıldı.
Böylece Irak, Suriye'deki İsrail gücüne destek çıkmaya karar vererek askerlerini oraya yönlendirdi. Türkiye iki ülke tarafından aktif saldırı almaya başladı. Böylece Suriye'den de toprak kaybedilmeye başlandı. Çok geçmedi ki Türkiye ana kara toprakları olan Gaziantep'i, Şanlıurfa'yı ve Hatay'ı kaybetti. Bu sırada NATO üyesi Türkiye'yi desteklemeye karar verse de aralarındaki süper güç Amerika hem Türkiye hem de İsrail'i destekliyordu. Yani tek amacı silah satarak gücünü korumaktı. Derken Amerika Türkiye ile İsrail'e silah satmaya başladı. Ayrıca Amerika gizli bir şekilde İsrail'e askeri yardım da yapıyordu. Böylece İsrail bölgede çok güçlenmişti. Bu arada İran ve Ermenistan'ın da desteğiyle Türkiye'nin Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgelerini de kaybetmeye başladı. Bu sırada Pakistan nükleer bomba atmak isteyince Amerika Birleşik Devletleri ona şu uyarıyı yaptı. Pakistan, sakın nükleer atayım deme. Çünkü attığın anda bizim de nükleerlerimiz hazır. Ülken tamamen yok olur. Ayrıca savaşa müdahale edeyim de deme. Çünkü güçlü Amerikan ordusu ülkeni işgal etmeye hazır. Deyince Pakistan'ın yapacak bir şeyi olmadığı için Türkiye'ye destek veremedi. Böylece Türkiye adeta 7 düvelle savaşmak zorundaydı. Türkiye tüm askeri gücünü doğu tarafına yönlendirdi ve böylece Ermeni ordusunu geri püskürtmeyi başardı. Türkiye, Ermenistan'ın ana kara topraklarına kadar kısa sürede gelse de güney tarafında İsrail toprak ele geçirmeye devam ediyordu. Aynı zamanda İran'da yoğunlukla Kürtlerin yaşadığı yerler olan Güneydoğu illerini işgal etti ve İran kontrolüne geçti. Bu sırada NATO, İsrail, İran ve Irak'a şunları söyledi: savaşı sonlandırın, daha fazla ilerlemeyin. Aksi halde müdahale etmek zorunda kalacağım. Deyince işgal güçleri hemen kabul ediyorum dediler. Türkiye de bu sırada savaşın sonlanması için işgal güçlerine çağrı yaptı. Bunun üzerine işgal güçleri antlaşma yapmamız gerek dediler. Böylece Türkiye, İsrail ve İran ile bir barış antlaşması imzaladı. Bu karara göre Akdeniz illeri İsrail'e, Güneydoğu illeri ise İran'a verilmek zorunda kalındı. Türkiye, Azerbaycan ile savaşa girdiğine pişman olmuştu. Savaşı Türkiye kaybetmişti ve kazanan İsrail, Irak ve İran oldu ve böylece savaş sona erdi. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla savaş videoları için lütfen like tuşuna basarak beni destekleyin. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.